Intant che Paul ju spietave a Atene, al bulive dentri vie a viodi la citât fodrade di idui. Al resonave te sinagoghe cui gjudeus e cui paians che a crodevin in Diu e te place grande cun chei che si intivave. And jere ancje filosofos, epicureos e stoics che a custionavin cun lui e cualchidun al diseve: «Ce puedial dînus mo chest plaçarûl?» E altris: «Al somee che al vegni a fevelâ di dius forescj», par vie che al predicjave Gjesù e la resuression. Sichè duncje tal cjaparin sù e tal menarin denant dal Areopago, disint: «Si puedial savê une buine volte ce raze di dutrine che tu nus insegnis? Parcè che a son resonaments une vore stranis chei che tu nus fasis sintî, par chel o sin senôs di savê di ce che si trate, che di fat ducj i ateniens e i forestîrs li plantâts ventilà no vevin distrassion plui grande di chê di contâ o di sintî lis ultimis novitâts.» Alore Pauli, jevant sù tal mieç dal Areopago, al disè: «Oms di Atene, o viôt che o sês la int plui religjose di chest mont. E di fat, passant pe vuestre citât e cjalant ducj i lûcs di religjon che o vês, mi soi intivât parfin intun altâr che e jere scrit: Al Diu scognossût. Po ben, ce che voaltris o adorais cence cognossilu, jo o soi chi a contâusal. Il Diu che al à fat il mont cun dut ce che al è dentri, che al è il Signôr dal cîl e de tiere, nol è a stâ intin fats sù de man dal om, e nancje no si lasse servî di mans umanis, come se al ves bisugne di alc, lui che al dà a dut vite, flât e ogni altre robe. Se di une sole cjoce al à fat dute la gjernazie umane par che si implanti su dute la face de tiere, se al à destinât i timps e i confins dal vivi uman, al è par che si metìn a cirî Diu, par che a rivìn a cjatâlu se al è pussibil, magari lant indenant a sorte, parcè che lui nol à fêt lontan di ognidun di nô. Che di fat in lui o vivìn, si messedìn e o sin, come che al à vût dit ancje cualchidun dai vuestris poetis, par vie che o sin de sô gjernazie. Alore se o sin de gjernazie di Diu, no vin di crodi che la divinitât e vedi colegance cul aur, cul arint o cul clap, lavorât de art e dal mistîr dal om. Sierant i voi sul let de ignorance, Diu cumò ur fâs savê ai oms che a àn di mendâsi, ducj e dapardut. Parcè che al à decidût la zornade che al fasarà sentence dal mont cun justizie, mediant di un che al à za destinât, esibint a ducj une garanzie cul resussitâlu dai muarts. A pene che a sintirin a vê indiment la resuression dai muarts, un pôcs si tacarin a ridilu e un pôcs si diserin: «Su chest si sintarìn la prossime.» E cussì Pauli al saltà fûr de cunvigne. Un pôcs però si butarin cun lui e a cjaparin la fede, di chescj ancje Dionis, che al faseve part dal Areopago, e une femine che e veve non Damaris, e cualchidun altri.